وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci niyamot añárar uore asé. Allah tabaraka wa taalar cukriya. Hár niyamotor mazé Allah tabaraka wa taalar cukriya. Hoi fari de niyamotor mazé Allar cukriya, hoi no fari de niyamotor mazé Allar cukriya. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ó báiyain ól, murubbi ól, añára tafsiror dorosor mazé aziya bidayat Surat Al-Hijr, sura ibá Allah tabaraka wa taala cúru gorédde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. Subhanallah, alif, lam, ra. E tinnúa harof Arobi óle estemal goríto de héndilla harof. Arobi óle hotár mazé aijjó estemal goré de héndilla harof. Lakin harof inor maáni honókiye buzíyo no farer, honókiye buzáiyo di no farer, maáni inor hákikot honókiye hoóiyo no farer. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala rakí diyé de nizolla hétolla. Tóile inolla maáni asé, nái de no, walakin Allah ibáde honókiye hoi no fare. Allah tabaraka wa taala honókiyore zanaiyo no de. Te buzí no fare ban harof in Kuranor mazé kiyólla nazil óiye, nazil óiye de hokkán hékmotolla. Ki hékmot? Allah tabaraka wa taala ki hékmot raikké de? Allah ye hékmot raikké de ki, zeénte naki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame Kuran loiyóre zahir óiye, Kuran loiyóre boyan der, waz gorer. Allah ye hoór, فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Ya Rasulallah, añáre dóra de manúic ibáre tuñí Kuran loiyóre waz goró. Zar dilor mazé dór asé, manúic ibáttu yad óibo, Allaré dóraibó. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Tóile Allah ye nazil goijjé de Arobi zoban, harof, inor maáni do. Foila hoilde Allah ye, فأتوا بعشر سور, 10 sura tuáñra di faro no só. No farer ar, بسورة من مثله. Uggwá sura óile do, hétolla zeénte naki Amr ibn al-As Yamamar mazé zail, héçe hoódde Muhammad sallallahu alaihi wasallamor Kuran ibá sóiyi no, batil no óiye. Tóile hoódde Amr ibn al-As ore, tuñí uggwá endilla akelmon manúic, zoban bála, fasahat wala, hotábaz manúic, tóile Muhammador uore uggwá Kuran nazil óiye de, ibár juab tuñí do. Ki hoiyén? إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ibár mukabil tuñí uggwá do. Tóile فمن أجمل الجواب, e zagat ki hoiyén? ليس هذا من كلام البشر. Iín insánor hotá no. Insane endilla hotá no hoó, insane hotá iín hoi no fare. Tóile ó báiyain ól, Allah ye uggwá ayat magi baade uggwá horof, ek horof, ek horof, ek horof nazil goijjé. Iínor maáni dehó, iínor maáni buzái do, iínor tofsir gorí do, iínor mukabil tuáñra kessú di faro né sai. Bolke Allah ye arek zagat hoódde añáráre, ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان hoódde, Mokka walaye hoódde Muhammad sallallahu alaihi wasallamore uggúa hoójjaye haddad luwar ham goré de, uggúa hoójjaye Muhammadore Kuran ín cíkar de, uggúa gulam tákkil Mokkar mazé. Gulam íbar hañsé añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaito. Gulam íbar ham tákkil de hoójja, haddad. Tóile manúic íbar yíñot zai, íbar Rumi, íta Arobi no. Tóile ítare zaiyóre añárar nobiye Kuran cíkai dibo. Lekin maincé hoódde uldha, hoódde Muhammad yíñot zai Kuran cíki loito de. Tóile Allaye hoódde, ítarattú ahol nái né? لسان الذي يلحدون إليه أعجمي. Zar ikká niki dahá der, híte to ajami, Arobi hotá no zane. وهذا لسان عربي مبين. Ín Arobi hotá zahér no né? Tóile tuáñra ajiz óiye de óre uggúa ajamiye juab di faribó né? ألف لام را. Hórofe tinuwar hikmot ki? Tahaddi. Allah tabaraka wa taala hoódde, ó Mokka wala ól, ó Arob ól, zetará niki fasahotor mazé, balagotor mazé beca beci fonná foijjó, beca beci mortobat uiththó goi, tóile e manúic íba Muhammad sallallahu alaihi wasallam la leki zane, wala fori zane. La leka wala fora. Toi íbaye hodún ayat telawot goré de héndilla tuáñra hodún juab do sai. Ar baaz maincé hoóde, añárar nobiye leki no zanen, fori no zanen hoóde, hoóde yián dhoóñr aib óibo. Kiyólla? Hoóde añárar nobiye 70 zoban fori zainto. Hon Pakistanot hon fool uggúa aiyóre ki hotá ekkán hoiyé, eçer manúic beggún Pakistani fool íbar bisari goijjé. Hoto beci boro aleme hoiyé, aleme hotá no hoibo, fool de hétolla hoiyé de. Fool de hétolla hoódde añárar nobiye 70 zoban zanito, leki zanito, fori zanito. Ya akhi, Allaye hoódde Kuranor mazé, وما كنت تتلو من قبله من كتاب. Tuñí wahi nazil óibar age, Kuranor ayat nazil óibar age, tuñí hono kitab, hono leká fori no zainta. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك. Lekíyo no zanita, la fori zainta, wala leki zainta. Tóile Pakistanottú moloi aiccé de náki fool aiccé de, zibá niki maincóre fool gorí féla. Hoóde hondilla, añárar nobiye zainto. Aró hoóde Ummul Qura mani bóut dhilla, ummi mani, íbar mani aró dhilla. Ó bái, Allaye Kuran nazil goijjé de Arobi zoban loi, Pakistani zoban loi. Hétolla maincóre hañzai no felaiyó. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. E ayat, zahér ayat. Ayat mani hikmot wala, ibrot wala, kimot wala, irshad wala, dahá diya wala, ayat kauniya, ayat irshad, ayat ilmiya, ayat tilawat, in beggún ayat. Hétolla ó bái, ainón. Ehón zodder, alhamdulillah, subhanallah. Allah tabaraka wa taala ye tuáñra Kuranor mazé zoror ahwal ó buzar. Beggúnun ekkán ekkán buzar. Tóile Kuran ibá añárálla buliyaré bujjá. Hodún maincé Kuranore inkar goríyaré hoóde, añára Kurani wala ól, hadisoré no mani. Kiyólla hoi faroné? Híba cóitanor gujjá, íte cóitanor laçi. Kiyólla hoódde hotá yián hoi faroné? Tuáñra edde añáre bana hadisi wala banai féladde, añára bana hadisi wala no. Añára Kuran ó hadis ó dunuwa wala. Tóile ítara háliye Kuran loi félailé, Kuran no loi ítara Kuranor dawa gorí félailé, tóile ítarar mukabela át uthar lage de ar hodún manúic uçíbo, ziíne hoibó de añára sunnot wala, añára Kuran no mani. Toi yá kene? Tóile ze niki Kuran maniyaré hadis no maner, híte dolil magedde Kuranottú, Kuran sóiyi de yián. Hadis batil de yián, hadis sóiyi de yián. Tóile hadis walaye ki magibo yala? Kuranottú dolil do, Kuran sóiyi de yián, en no hoibo, bóut dhilla no hoibo. Walidhalik, ahiri zobana ai foóñse goi, bóut dhilla fitna ai foóñse goi. Hanor mazé addi táko, Allar Kuran hók, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot, hadis, sóiyi hadis hók. Kuran loiyóre zeén amol gora forer, hádis loiyóre endilla amol gora forer. Kurane ze ciz tuáñre cúru dahár, tofsil hádise dahár, hétolla ó báiyain ól, hádis loi adawoti gorón mani nobi loiyóre adawoti gorón. Dinore haçibálla, kuçibálla rasta neelon. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Bodoror lorait. Foóila tamanni, zahir tamanni. Zeéñtte niki lorai furaiyé, kafer ólore eggúa kuar mazé beggúnore thal goijjé. Añárar nobiye kuar yó daiyóre hoóde, ibáre hoóde Kalib, Bador. Kalib mani kua. Cúa giyé de endilla kua. Hé kuar mazé tará thal maijjé. Nobiye aiyóre hoóde, mora manúic inore, Abu zailla, Hoto zailla, Farailla zailla, Jomattiya zailla, itarare hoóde, بئس عشيرة النبي كنتم. Hoóde bicí bura egana ól tuáñra. Bicí bura hándan ól tuáñra. Maincé añáre biccác goijjé. Tuáñra añár hándan, añár fun, añár egana, añáre biccác goijjó. Baár uggúa maincé añáre modot goijjé, nosórot goijjé, tuáñra farailla, tuáñra koum, tuáñra lorai goijjó. Aziya tuáñra ot faiyó né, hók honnúa, batil honnúa. Aziya buzí faijjó né, hók honnúa, batil honnúa. Aziya buzí faijjó né, aññí hók nobi náki nobi noó. Tóile Hozorot Umore hoóde, ya Rasulallah, mora manúic ódunore tuñí ki hoór? Nobiye hoóde, mora manúic iín fúner, lekin juab di nofarer, afsús gorér, añára ken din yián nodórilam, añára ken nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore biccác nogorílam, kobul nogorílam, añárattu ken aziya endilla duk fa foilló. Tóile bicí afsús gorér, lekin afsúse edin faida nogorér. Héndilla manúic moribár cót, hoto maincé kolma foitto saá, kolma fori nofarér. Hoto maincóre قل لا إله إلا الله، لا إله إلا الله foró en hoilé, híte hoóde añár zabanottú yián nuaiyé. Hoto dhóilla aiyé, lekin zabanottú yián nuaiyé de, لا إله إلا الله yián nuaiyé. Ikhwani, manúic uggúare hoóde, ek zagar, yián bicí deri noór, korib, takriban yián bicíttu bicí óile 70 bosór, 60 bosóror durotto uggúa wokto. Ze manúic uwá ekkán dec, fordawala dec tákkil, maiyafuainde forda findó, ite aiyóre forda wajib noó buli hoiyóre forda túli félaiye. Tóile eksa eksa forda kúlite kúlite, ehón hoor finedde hondilla, finile nofine fán endilla. Tóile manúic uwá moribár cómot hoóde, قل لا إله إلا الله، لا إله إلا الله fossá, híte juab dedde, مفيش فايدة, honó faida nái. Tuáñra añáre nohoiyó, aññí fori nofarir. Tamanna gorédde, arzu gorédde, zindigi hoçé hóros gorí félailam. Hétolla arek zone, ziín batiniya, ziín Ciya ókkolor gujja hoilla, ziín niki Islamor lorai gorí zail, hoódde moribár cót, zindigi toré hoçé hóros gorílam. Juwani hayat hoçé hóros gorílam. Ki ham goríyaré añáre yó aññí dóngco gorí félailam, añár maincóre yó dóngco gorí félailam. Aññí giyé nomaz, dua, zikir, Kuran, hádis ín eri di félailam. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Moribár cót tamanna goríbo, ó Allah, añára ken hedayot manúic no accílam. Moribár cót hoibó de hondilla, ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. Ó Allah, hokkán dinore fursot do na, tuáñre añára manibálla, tuáñre biccác goríbálla, tuáñr din manibálla, tuáñr nobire manibálla. Subhanallah. لولا أخرتني إلى أجل goríbolla, sodka goríbolla, bálai ham goríbolla, bála manúic bonibólla. Ó bái, Allaye diyé de hayat beci boro niyamot. Hoçé házai felor, hoçé zai gorí felor. Zodi ó bái, zob dedde woktot Allaye hoódde, هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا. Onora beggúne zor dekkó aijja, macállah, fozorot hondilla cúndor zor. Zor, zor, fozoror nomaz, borhote borhot, bálaye bála, cúndore cúndor. Hoggúa bonda, basá basá bonda ól, nomazor mazé bizi bizi aiyóre Allattú mager. Becbák januar foijjé góror mazé fori roiyé. Mora, fora, eén fursot tui hoçé fabi? E fursot iín toré hone dibo? Awwalan fozoror nomaz, saniyan fozoror binna sóre, salisan zor. Ya Allah, borhote borhot. Bálaye bála. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا. Subhanallah, bijili. Kessúye saáyore kúci ór, ar kessúye dhorar, ar kessúye ek sát dhorar, ek sát kúci ór. Kúci ódde bálai aiyér de hétolla. Dhoradde ziyót fore ziyót zoli zaibói de hétolla. وينشئ السحاب الثقال. Miyula ól, bor bor miyula. Bor de kiyólla faní loi bor ói giyé, zor dibo de iyóre. Hone goijjé? Allaye. Ó bái, ene zor dile manúic tin borat ói zaibo. Ek borat, ó Mokka iín Faransar dilla ói giyói, Mokka Biritaniyar dilla ói giyói, Mokka Londonor dilla ói giyói, sura mari ro. Ya subhanallah, ibá ek borat. Ar ek borat, zor der, híte gúm zariye, cít goríbo, gas zor uçíbo, aúide hoóidde no fare. Ar ek borat kali zoror woktór mazé Allar zikir gore. Ya Allah, tui hon borat bútore manúic? Zodi zoror woktót, ويسبح الرعد بحمده, zibá awaz fúnor, dheba awaz fúnor, firistar awaz, miyulare mariyare, ek kúl tú ar kúle loi zargói, بيده مخاريق, مخاريق mani, añárar mesalot, ziyán niki zal camic. Zal camic kiyólla? Ful ful. Loi zaile keéne zagói, mazóttu zul zagói, kusta uçí zagói. Makhariq, e miyulare maredde, héndilla zal camic dilla camic loiyaré. بيده مخاريق, miyulare larer. Hone larer? Allar firistaye larer. Ki goríyaré? Tosbih gorí, zikir gorí. Hé firistaye tosbih gorédde. Tui zao Faransi, zao Almani, hoibálla bore uddé ni. Ya akhi, Allar firista ókkole e miyula dekí, e zor dekí. ويسبح الرعد بحمده. Baade, والملائكة من خيفته. Allar dhore firista ókkole hañder, tosbih gorer. Kiyólla? Ói di fare hono koum hálak ói zaiboi, héndilla zor di, héndilla boiyar di, hoto koum hálak ói giyói. Ó tuáñlla firistattú fent furedde, dhore hañder, gúm gúm zari. Baaz manúic gúmot uçé, zor dile muká bon gorí dibálla. Kiyólla? Hoto atke bijili mari zolai félaibo. Baade amattú gúm zai. Ya salam. Hás din giyé de ratiye. Ói di fare eçé to mosjidor modde bos zone goijjé. 4:30 baze loi diyaré háilla alamat dahár. Awaz aiyér, zor fúça forer. Uçíyaré gúmot muká bon gorí di. Baade uth foijjé bon goijjé. Baade hoódde añí foijjé no fari, zor giyói, nomaz giyói, ya subhanallah. Tottú to uggwá manúic matile de gúm no aiyér, engori zor diyé de. Tor muká ibá tor tagar mazé awaz no aiyér, gúm kengori dóijje? إنه الإيمان, hétolla hoódde ekzonore duanot giyé né, góñçir duanot. Hoódde góñçi honnúa bála? Góñçir duainne fusár lodde kiyólla? Hoódde tam faibálla, fozoror nomazolla tam faibálla góñçi honnúa bála? Hoódde góñçi hoillari no bála. Ze góñçi dibi de, eçé zodi nái de óile muhábbot, tui dam no fabi. Tui dam fabi de, fozoror nomaz bade kena gorí thaim bade, 10 minit, 15 minit bade fuain madrasat fara dibo. Tor Allaye toufik no de fozoror nomaz foribolla. Hétolla ó bái, ze Allaye añárálla rizik nazil gorér, hé Allar añárattú keéngorí cúkuriya gorá foribó, keéngorí ador gorá foribó, keéngorí muhábbot gorá foribó. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Nomaz forót bade, mukke kam no homaite, maincóttu fúnir de geza, bizi bizi aite nomaz forí, fozoror nomaz ar. Tó diyo, mukke kam hoito. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Manúic jahannamor mazé zoler, musolman ó zoler, kafer ó zoler. Manúic zedde naki zoler, kafer ókkole hoór de musolmanoré, bout bosór ói giyói zolat. Hoór de, tuáñrar mosala ki ói giyói? Gom musolman ziín asé, iín to giyói jonnotot. Añára gom kafer, añára jahannamot zoli. Tuáñrattú añárar fúañti zola foré. Tuáñralla duniyat cánti faila, wala ahératot cánti faila. Gom lage né só? Zahér bar kafer óido, añára dilla hala zoliyó kafer, no óileyó kafer, zolile dilor mazé bor no lage. Tuáñra dilla musolman dua jahannamot zoledde, ekkán ekkán no zolanne, dilor mazé no furanne. En hoibar cómot Allar hókum óiye, itarare al-muazzabin buli hoó inore. E jahannamot duk fadde inore, beggúnore loiyaré Allar rahámote jonnotor mazé far gorí dibo. Hé wokto itarar hoilla fari zaibo. Ó Allah, añára ekkán musolman ói faittam. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Onora héyal goró, يود mani arzu goríbo, tamanni goríbo, tamanni gorér. Musolman óitam, óitam mani giyói de zomanat. Añára ekkán musolman óitam. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Ya Rasulallah, e manúic inore eri de felo. Hodún manúic, híte bola zuri zargói, ítare hoto rukiba. Hodún manúic eri de felo. Rasul sallallahu alaihi wasallam ottu beci ador accíl maincór. Manúic uggúa mori zargói, janaza loi zargói, musolman no. Nobiye manúic íba deki haner, hoódde, "Ya Rasulallah, íba kafer, íba Yahudi." Hoódde, "نفس تفلتت مني إلى النار." Ekkán foran cúçiyaré giyói de jahannamor ikká, taré dawot no dilam, tar loi kucíc no gorílam. نفس تفلتت إلى النار, jahannamor ikká giyói. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e Kuran íba faiyóre beci mehénot goittó dawot Allah. Hatta Allaye hoódde, ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Ya Rasulallah, tuáñr uore Kuran nazil goijjé tuáñre duk dibálla no, tuáñre hoctho dibálla no, tuáñre aziyot dibálla no. Bolke arek zagat hoódde, فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Ya Rasulallah, tuñí endilla sinta goródde óile, endilla fercani goródde óile, endilla afsus goródde óile, edún manúic iman kiyá no aner, iman kiyá no aner, iman kiyá no aner, en sinta goródde óile, tuáñr nofsore tuñí hálak gorí felaiba. Ikhwani, añí tuñí ummoti Muhammad hoódde niki? E ador íba asé né? Kessú asé né? Naki morot goi añáre giyé? Nobi beci dawot dito de, nobire hoódde Allaye, ذرهم, kessú eri dói tarare. يأكلوا ويتمتعوا. Hodún januaror cán zodúa, أكل ومرعى وقلة صنعة. Hár, goijjar, luçer, hono ham nái. ذرهم يأكلوا, hágoi, ويتمتعوا. Duniyai hodíyan, age hoitám de sair dinna duniya, ene bana ek dinna duniya. Hoto hoicca fuain, hoto juwan fuain, hoto biyaram sára manúic mori zargói. Ya subhanallah, ya. Añára mout dekír, añárar kinare bái, boin, baf, ma, dile bordac no gorer, hodún hári, one bái, gola báñgi zargói, kessú mac diya gola gom no, hoto dhoilla ahwal. Kiyólla? Añár baf moijjé, añár ma moijjé. Tóile zetará niki kemfor mazé asé, zetarár niki ma baf aslan eçé no, hoçé Bormat, hoçé Arkanot, hoçé kemfot, hoçé hon decot, hondilla dukko zindigi, hítarar manúic morile ítarar dilor mazé itminan kengóri der, sokinot kengóri nazil gore. Tuáñr gote hono sob suke dekó, no deké din. Allah ye hoódde kaferor cánot, ذرهم يأكلوا ويتمتعوا. Zeén mone hoó hók, zeçé mone hoó eçé zok. E duniyaiyan kaferolla jonnot. Za faiye ta. Nobire hoódde Allah ek zagat, لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل. Hétolla hoódde, ذرهم يأكلوا ويتمتعوا. Hók din. Ki faiyé de ítara? Hoódde kaferor zindigi sai. Ya Rasulallah, tuñí duha no háiyo. Arek zagat hoódde Allah ye, taban hétab nobilla, hás no, am añára beggúnolla. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Tamam mani arzunore ekka suk diyaré soón. Ya Rasulallah, añí kafer ókkolore hodún ayaci diyí de buli, duniyar hodún ayaci, duniyai zail duniyar, tuñí ekka suk di no saiyo, añárar nobiye no saito. Walakin nobire en hoó de, añárare ken hoó foribo? Hé duniyalla buli ar baf loi hoziya gorer, ma loi hoziya gorer. Hé duniyalla buli bái loi bái loi hoziya gorer, haçahaçi, façafaçi, maramari. Hé duniyalla buli are baf loi, fua loi matbul na den, hók mac ói zargói. Duniya zail aslan. Zabigói, za hamor, ín beggún eriyare zabigói. Tor fúañti kessú no zaibo aslan. Hé duniyalla ke eto hojja? Hé duniyalla ke eto maramari? ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل. Aró hondilla, nuwaz no goré, maincór loi egena gucíle makbul nái. Duniyar fadda yó beggún te goré, ede yó ratiya gorá dale mone mone, añáre Allaye jonnot honnán dibo de, ebbe nobir kinara asé, yián dibo de zaga. Kiyólla tui ki goijjós? Hétolla hoó de, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Salak manúic uba, akolmon manúic uba. Honnúa? Manúic uba waz hoité zar, hoité diye okto fere goribo diya. Hítar iyót zaiyóre ar hoité maálla no matin age lóti hoité. Kiyólla? Hoité waz matin hoibolla. Iba salak manúic de no. Salak manúic honnúa? Bedom manúic, salak manúic honnúa? Aijja añára sai na mizan di. الكيس من دان نفسه. Ze niki nofsóre dine dine hisab gorí. وعمل لما بعد الموت. Mori baade zindigi ziba asé, iba añí keéngorí goríyum de. Hóboror mazé kiyó zindigi, hóboror baade hondilla zindigi. E zindigilla entú tái ham gorí zanibo, óiye de salak manúic. Ibá óiye de demaki manúic. والعاجز, ajiz honnúa? من أتبع نفسه هواها. Mone za hoó tá goijjé hoó de, duniya yián dase de háibolla hái loibo. من أتبع نفسه هواها. Ikhwani, dóro mesal, golot no, ekkena gorí bos dehá de. Malej maf gorí diyo. Sukkari biyaremma manúic. Sukkar biyaremma, lossor nái, añça nái, duñra nái, hórkot nái. Bocó 50or uore. Ibá ya tinnán hótarat no. Ekkán diki boc 50or uore ek hótarat. Arekkán diki lossor nái, añçaiyó nái. Arekkán sukkari biyaremma manúic. Ítare angur dilé ín Allaye banaiyé de mozar mozar rizik, bála rizik, duniyabi rizik. Angur hásana, am hásana, en hoilé íballa manúic íballa aijja de banai de no. Modú ani diyé, angur di háde leppaçi boi háiye. Kene? Sukkar ahér uçí. Óine? Tóile en honikka honne, dhaktoror zaile, dhaktore ken hoibo, dóri hone háito hoibo né? Naki en hoibo Allar rizik, Allaye banaiyé, hétolla háiye de. Allaye banaiyé faijje, tui hái kene? من أعجب ما يكون, ekzone ere ki fora hon deriya, hala uggwá bainde. والله يا إخوان، أنا أحكي لكم قصة واقعية. Ere hala uggwá bainde. Bañdíyar ezzone duñá engori kúlli aró añçer engori. Híbare uggwá báiye nosiyot gorédde, zaiyó goi. Ó bái, hala rosí yián, hasín fora yián loi féla. Hoódde kiyólla? Hoódde yián cirik. Tuáñre hoiyé hone cirik buli aré? Híte hoódde uldha. Ó bái, keén cirik buli hone hoiyé tuáñre? Híte uldha sual gorédde. Tuáñr to honódin biyaram no, tuñí honódin dhaktar hána no zo, tuñí honódin dabai no lo, elaj no goró. Yá ke Allaye biyaram di Allaye gom goribo hoi boi no dagos. Ar hasín fora ke háram óiye, tor dabai ke háram no. Den uldha kintu uldha bisar. Uldha manúic hontú aiyé hoi no fari. Elan sukkari biyaramma íte modú háiye, angur háiye, am háiye. Dhaktore farailla hoibo né, tor ín hone háite hoiye, tolla to ín bála no hoibo né? Allaye banaiyé, tui ki háiyos? En no hoibo. Kadalik, ó musolman, hodún ciz ful óile tolla no duniyait. Allaye banaiyé, tore imtihan goribolla. Tui banaiyé kar háibolla no. Hétolla hoódde, والعاجز من أتبع نفسه هواها. Mone zeén hoóin goijjé. Filim saité mone hoó filim saiyé. Burai goitté mone hoó burai goijjé. Hórafi goitté mone hoó hórafi goijjé. Biya cádi no gore, hone bole modú bese, hoódde morot uggwá to modú tojriba goríbolla. Tore ki bái beça ine tolla no? Hoódde no, morot uggwá de modú ine. Yalla biya ta maincór modú tore ki bái ine? Hoódde hái sai di. Bole, aró hoódde tojriba goríbolla, keén tojriba goríbolla? Ar ekzonore ekzone modú uggwá diye, keéngori há dahái no de. Íte cúndor gorí modúr kuththá to ek camuc háiyore bibinno aloddi raitta fá matá gúrai. ليش؟ والعاجز من أتبع نفسه هواها. Ajiz íte monore eri de félaiye, za mone hoó tá gorí goi. Háli ekkán ham goijjé, ki goijjé? وتمنى على الله الأماني. تمنى على الله الأماني mani háli gorí íte jonnotor bera, ya salam, jonnotor nahar duhar. Hoto wa huriyat biya gorí félaiye, hoto dhilla gór ói giyói. Ín endilla kemon hottú faiye. Hétolla hoódde Allaye, ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل. Endilla behácá ítarare háñsa felaibo. Hétolla hoódde uggwá maincé, ما أضيق الدنيا لولا فسحة الأمل, yián sahih. Walakin arzu goríbo de, acá goríbo de, hondilla manúic ó foribo, ham goré de hondilla ó foribo. Zeddúr lot faibo eddúr acá ó foribo. Zeén niki uggwá manúic decóttu aiccé de naiya, hítattu biya goitté mone hoódde amiror zerfua, hoçé dekkí de folódi. Ar uggwá woziror zerfua dekkí de folódi. Toi eçé añárar decór mazé aiyér. Tóile hoódde ítar fuañ, ítar báiyore hoódde ze ainné decóttu. Ainné de báiye, báiyore hoódde, "Ó bái, folana woziror zerfua deikkós né?" Hoódde dekkí, tui keéngorí dekkós? Hoódde daror mazé eddin maincé bolat lagai de giyé né, moriyóre zaiyé mui eçé dekkóm de. Toi edin loi de mui ar gúm zai no farom. Kiyólla? Hoódde ibá biya goríbolla. Ó ma, tui ki Mozur Hosór fua biya goródde? Hoódde ki hoós, hamot de edde hoógi. Keén hamot de edde hoógi? Báiye hoódde, íte decóttu aái, diyór hotá no zane, íte de hamot de gorí félai dóri. Añí ki gorí re? Hoódde bái, hamot de edde hoógi din ki hoós? Tui gonzi hoódde ulda finós. Dunú dhenar mazé ek dhenor zuda finós tui. Zuda gín cúndor gorí fini no zanos. Hamot de edde hoógi din ki? Hoódde añí saái diyan. Toi hamar dók no diyan ki, hoódde itaráttu hoódde no fare. Itaráttu hóbor hoódde nai. Itaráttu hamot de hoógi. Walidhalik tui acá goríbi de hondilla, ze acálla tui mehénot gorí faribi, zaiyóre foóñsi faribi. Amma behañsura acá. Ín behañsura acá marra muckila. Ekzone acá gorédde, hoódde e manúic ibá añáttu beci cúndor lage, gom lage. E manúic ibá añáre ekena banaibo. Wa hada jamil. Ekena banai hada muhai. Ítar hóbor hoódde no di, uçá hána tána toiyar gorí félaiye. Durus kura toiyar gorí félaiye. Hána toiyar gorí félaiye. Ada kesta, añí to hono hóbor nai. Hoódde ki? Hoódde añí yián acá goijjí. Fa idhan a'ti khabar. Tóile óbe, en kisas kiyólla ana foijjé de? E hodún manúic ziíne jonnotor mazé usol zagar acá gorér yián bála, lekin ham no gorér. Zeén acá gorór, héen ham gorá no foribó né? Zeén acá gorór, héndilla sola no foribó né? Uggúa gura fuaye añárar nobire hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí añálla dua mago de, añí tuáñr fuañti jonnotor mazé óibolla." Te nobiye zeén acá goijjé, héndilla hono hoiyé né no? أعني على نفسك بكثرة السجود، أعني على ذلك بكثرة السجود. Hoódde añáre modot gorá foribó, beci beci sóidat zaiyóre. Hozorot Anas ibne Malike hoódde, añára Modinat beci kúci óilam, Rosul sallallahu alaihi wasallam aái baade. Lekin nobiye uggúa hádis hoiyé de, ekkán hotá hoiyé de, yián de endilla kúci óiye de, nobi aái baade endilla kúci añára Modina walai no fai. Kúci honnán? يحشر المرء مع من أحب. Zaré ador goré, tar fúañti hácor ói faillé. Tóile añí nobiré ador gorí, nobir fúañti hácor ói faillé. Ó bái, tuñí haré ador goró, añí haré ador gorí. Zaré bec ador goríbi, tar fúañti hácor óibi, fóra no felos. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Ya Allah, Allah ye hoódde, edún manúic ól age zin hálak ói giyói. Ítarar hálakiyot añí bola zuri hálak gorí félai de no. Ítara nozati ham no goré de. Taban nozati ham mani hálak mani. Falana abed asé, ze bála manúic, abed manúic, dindar manúic, ó Allah, keéngorí hálak gorí félai dó, Allaye hoódde ítara loi cúru goró. Kiyólla? Allar ikká dawot no de de hétolla. Hétolla ó bái, ehón nizoré yó basaite mone hoilé, fararé yó basaite mone hoilé, diyan cis eri loite óibo. Ki diyan cis? Ekkán istigfar gorón, ar ekkán dawot don. Hétolla zeéñtte niki Mokkawala ek zobanat azab maggíl, Allaye hoódde, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ya Rasulallah, Allaye ítarar uore azab keéngorí nazil goríbo, héçe tuñí asó de noni? Tuñí asó mani? Sóiyi añárar nobi boro rahámot yián. Lekin héçe arekkán faida asé, honnán? Dai asé de hétalla. Baz maincé buzé de, yián fúrai giyói nobir yián. Na, yián fúrai no za. Allaye hoór arek zagat, añár hotá no, وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Muslih mani dawot der. Toi dai asé de, dawot asé de zagat azab nai. Ó bái, ene añárar farar dai asé de, añára happar modde sai aró gail dito ká sai. Hínor fisadi ká horí, hítara añáralla buli asbab an-najat wa asbab ar-rahma. Hítara añáralla buli najator ekkán asbab. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Te azabottú basi fela diya na. Ekkán dawot don, arekkán وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Istigfar goron hámica. Ya Subhanallah. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Allaye hono farare eddurót hálak gorí no fele. إلا ولها كتاب معلوم. كتاب معلوم mani, dóro, ekká tuáñra duniyar misal do. Uggwá manúic, añí hoi no fari, farar modde saidde gomor dilla lage. Ekká misal, misal hoidde. Saidde atikka fulic aiyóre, tinnán sairgán gari aiyóre, ítara dóri ar loi giyói. Ki añárar en gom manúic, híta manúic óka loi giyói. Fusár loi saidde, hókumote hoódde, CID ye hoódde, añára ek bosór ítare sairi. Hoçé zar, hálla hotá hoór, ki gorér, إلا ولها كتاب معلوم, beggún lekí félai de. Lekí de, lekí de, thaim óiye dóribar. Te dóri loi zai, mui kessú no goróm, tor sura sai folana din hoçé. Mui kessú no goróm, tor sura sa, ar din ki goijjós, mati farer ni ana. Iín maincór ham. ولله المثل الأعلى. Tóile Allaye hoódde hondilla, وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. كتاب معلوم to diyan faida. Ekkán faida de, halaki ítara ham gorí giyé. Allaye zulum no goré. Ítara ham goijjé, tará ham tará. Hétolla azab aiccé de yián ekkán faida. Dui nombor faida, azabor hókum Allaye zetodin no de, hétodin ítarar uore azab no. Allaye hoi fare, baade hókum de. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Hono ummot hálak óiye mani, edún manúic beggún mori giyé de no. Tóile jamaat jamaat moron, iín gum foijjé de hétolla, théçal foijjé de hétolla, gozob foijjé de hétolla, ekzonor zoriya 10 zon giyé no, beggúnor moot. Fottí ekzonor moot. Hotúnot óibo de, Allaye hoi fare. Honókiye mootor age no za. Hédin Indonesiar kissá no fúno. Ekkán háwa zahás, 200, takriban 200 hozon asé tará. Tóile zeéñtte niki fanir zahás doriyar uottú zaite tíya giyé, doriyat fori zargói, uggúa gura fuare maye rosí loi bañdíyaré ekkán bágar mazé bañdí diyé. Tóile zeéñtte naki faní zas, fanít foriyaré fúçi giyói, beggún mori giyói, illa uggúa fua ibá báciyaré uiththé. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Beggúnor moot yóhon asé de hétolla yóhon moijjé, ekzon idar moot nái de gura fua, hétolla ide baicce, ar ekzon gúm táikkil, tam fai de deri gorí, dua di gorí aide aide, toiyar en uri giyói, hétolla háyat asé ide baicce. Tóile Allah tabaraka wa taala e mootor cánot hásatan, ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Subhanallah, in ahwal. Baade nobir hálot keén táikke, añárar nobire keéngorí zala fura goijjé. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Subhanallah, añárar nobi dine raite dawot diyé zani. Gola keén táikke, Allar kudrot, subhanallah. Ikhwan, manúic uggúaye háilla ek zagat waz hoór, waz fúrai giyói, aijja hoçé waz zaiban hoiyaré, farim né no farim? Subhanallah, ahyanan hodún maiyafuain hontú ahol aná honi fari. Ron duani kesa kesa in hái felo naki? Ó ron kesa kesa háile añáttu no foribo né? Tuñí age hái só. Kesa kesa ron in háiyore, subhanallah, in faida tuáñrar muúntu mati fare. Kesa kesa ron háiyore. أول مرة أعرف أنه نافع للحلق. Ron. Kesa kesa háiyore durot thaim nai. Fuain hodún hodún molla zanjabil ano, zara muúntu. To ki goribe? Fuain ati deri óiye. Kesa kesa ron in háiyore durot. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Ó manúic uwá, ze manúic uwár uore Kuran nazil óiye, ze manúic uwá nobi hoór, ze manúic uwá añárar Kuran fori fúnor, إنك لمجنون, tuñí uggúa fol. Ya subhanallah. E hotá íba tuáñre honíkiye hoilé, ín agolótti endilla feca adot. Hétolla ó bái, eno honó uggúa maincóre hók asé de maincóre honókiye zala fura goríle eri de féle, tuáñr zuab Allah. Añárar nobire تبا لك en hoiye, تبا لك mani hálak ói zaibo. Zuab no. Allah eder zuab. تبت يدا أبي لهب وتب. Allah eder zuab. Fol hoiye, Allah ye hoódde, وما صاحبكم بمجنون. Fol no hoiye. Ín banawati hotá en hoiye, Allah ye hoór, ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah tabaraka wa taala ye dibo juab. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Tuñí uggúa fol. Fol ere, fol hoódde no tuáñra. Tui fol íbattú sual keén gorí bolo? Subhanallah. At-Tufayl ibn Amr ad-Dawsi, zeéñtte niki Mokka aiyér, íba bicí boro manúic táikki, Al-Baha ekká zaga, zongol zaga. Te Mokka walaye hoiyé de, añárar uggúa fol asé, saiyó, fol íbaye tuáñre nuksani goríbo. Héen hoiyaré Tufayl ibn Amr hanor mazé ki diyé, gutun di, kiyólla? Fol iyar hotá no fúnibolla, nauzubillah min zalik. Híre zobanat héen táikki. Tóile nobiye nomás forer, Tufaile tuwaf gorer, dhoóñr dhoóñr gorí forer nobiye. Tufaile hanor mazé gutun diye no fúnibolla. Baade nizoré nize hoódde, "Ó Tufail, tuñí de basá manúic, koumor bútore akolmon manúic, salak manúic, tuñí lidar. Keéngorí maincór hotá fúniyaré hanor mazé gutun diyo?" Tóile Tufaile hoódde, "أراد الله لي الخير." Allaye añálla hér saiyé de, hétolla añáre Yián diyé de ar dilot. Hanor bútore laijjí, saidde fúnedde nobiye telawot gorer. Hoódde iín niki foolor hotá. Héen hoiyaré nobir loi hotá hoiyaré iman ainné, baade dawot diyé, fura Daus, e Tufailor dawot diyé Islam ainné. ومنهم أبو هريرة رضي الله عنه. Bout bosór lamba kissá asé, lekin añí muhtasar gorí aní. Bout bosór Tufaile dawot diyé, Tufaile maincóre mataile fúinto aidó, lekin dawot diyére mainc beggúne dóra maincé, fattór maincé. Muúntu aiccé, nobiré buzáibolla, maincé dawot no maner de yián, nobiye dua magibálla tuillará Tufaile matár uore diyé, ó Allah, ar koum hálak ói zaibo de, nobiye boddua magilé. Nobiye Tufailor cóuk ador dekíyaré boddua no mage. Ki hoiyé? اللهم اهد دوسا, ó Allah, Dausoré hedayot goró. وأتني بهم أجمعين, beggún loi ano. Tóile eçé Tufail foóñsite foóñsite beggún iman loi ainné. Tufaile hoódde, añí tuáñrare kolma no foraiyum. Tuáñrar ziyán boro izzot asé, nobir iyót aiyóre iman aníyaré sahabi boniba de yián bála. Aiyó, nobir iyót iman ano. Tufailoré nobiye ekkán alamot dil, nur. Átor mazé, kualor mazé, hoódde, ya Rasulallah, ya Allah, zaibar cót. Átor mazé nur, kualor mazé nur. Batti dóilla, zen batti dóraile kacca dóilla. Hoódde Tufaile farar kinara bói hoódde, ó Allah, Allahre hoódde, hotá hoódde. Hétolla hiyán insán to Allar loi hotá hoó. Hétolla Allar loi kessú hotá hoó fore. Bana dua mage diba no, dua mage diba to bála, ar uggwá dile hotá hoón, gale hotá hoón Allar loi. Tóile hoódde, ó Allah, añár koum añáttu kurus biyaram óiye no hoibó ni? Tóile añár nur ibá añár betor mazé dóro. في سوطي. Tóile dóraite mone hoilé dóraiyum, bon goríte mone hoilé bon goríyum. Tóile betor mazé diyé. Tufail ibn Amr, yar baade arek kissá, uggwá, añáttu namma forai zargói, ela uggwá manúic, híba táido de, ehón liz, gúm fuza asé de eriya. Híbaye bóle, hé woktot, honó uggwá maincóre asóre faile, jine faile zari tuli, hé zomana zara. Hodún maincé añára decór mazé hoto dhila no zari nai, hoto manúic gom ói zaibo. Toi íte zari do, jine fade maincóre, fool maincóre íte zari do. Híte Mokka aiccé. Aiccé de kiyólla? Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zari bóli. Kiyólla zara foredde? Hoódde ibá Abdul Muttalibor nati de hétolla, Mokkar sordaror fua, tóile fool ói giyói, honó uggwá maincé elaj no gorér, añí elaj zani, añí zaitto aiyí na. Tuñí hoto dhilla elaj zano de manúic ól asó. Tuáñr uggwá jiran, tuáñr uggwá koum, tuáñr uggwá bái, tuáñr hajot muhtaj, tuñí ibáre elaj dahái do ni. Ya Allah, tóile nobire zaitto aiccé, tu namma ni hon fora dóri nai, kissá gán wake asé. Hoódde nobiye, kiyólla aiccó de, hoódde zari bóli. Ki zari zanodde beça? Enno, hoódde age tóile tu zari zano. No, afuwan, nobiye hoódde, age añáttu ki óiye de yián no sabi. Ibáye hoódde, foole to e hotá no hoó. Ibá to akolmon maincór hotá. Hoódde tui añáre ene zari zabi goi nen, añáttu ki óiye de yián saá asé na? Añár bútore ki asé de yián saá asé na? Añí ki hoóidde yián saá asé na? Añár hálottan kamil buzí baade elaj goríbi, keéngorí elaj goríbi, añáre no buzí ar añáre no siní are. Hoódde beci bála hotá hoiyós. Ki óiye de yián ki buzá? Toi nobiye, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, hoódde niki ibá khutba ibá cúru goijjé, híte fool, híte fool. Tiya goré hoódde, ya Muhammad, ibá añár ummot hoó sai. Añár ummot hoó. Hoódde, ya Muhammad, añár ummot hoó sai. Añár ummot hoó, tini motolob de niki ek dhilla hoiyé. Hoódde, wallah, tuáñre ze fool buijjé, íte fool de. Tuñí ki hoó de? Hoódde añí dawot di de, hoódde añáre ekkán din yiánor mazé gol asé. Tuáñre ze fool hoór, híte fool de, tuñí fool de no. إذن عرف, hoódde sinne de, ze niki tahákuk goijjé. Hétolla hoódde Allaye, وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Yá fool buli hoiyé no yá? Fool hoi baade ibáre ki hoór sai? Fool ottu mage diyé de fool de. Dóro farar mazé eçé uggúa gom fol asé. Fole etó tuñí kessú ham gorí do, hoilé tuñí fol no héla. Ikhwani, baaz fol ókkolor ehsas asé. Ek zagat uggúa fol manúic lot faiyé. Aiyóre, jumar nomaz bade aiyóre manúic loi añáre hoódde, "Ya Cék, tuñí añár fúañti ekkán tío na, kiyólla?" Hoódde, "Itará añáre decót asé." "Keén hoór?" Hoódde, "Itará añáre fol dhake, añáttu corom lage." Ya subhanallah. Híte gom fol. Fol dhaker ehsas. Híte gom fol, hakiki híte fol. كيف عنده إحساس؟ Híte hoódde añáre decór, añáre fol hoódde yíanot, añáttu corom lager. Yá gom manúic uggúare decór, híte keén lage? Nobire eén hoódde hoilé, يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Tuñí uggúa fol, fol hoi bade ki hoór? لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Tóile añára tuáñre biccác ói zaiyum. Fol óile tuáñr biccác ói zaiyum. Lekin ekká ham gora foribó. Ki gora foribó? Tuáñr hotá loi no. Asmanottú firista ai, firistattú hoó foribó de tuñí nobi de yián. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Firista ken mage? Allah ar ek zagat hoódde, قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Zobinot zodi firista fara baniyóre táke, hána, lowa, besa, kina, firista, insán dafon táito, hítarallá Allah firista nobire fetháito. Tóile hoódde hon, لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Tuñí hásá de hoilé firista ká aní no faror? Allah ye juab didde, ما ننزل الملائكة إلا بالحق. ما ننزل الملائكة إلا بالحق. Añí asmanottú, nunazzil mani firistar zaga hoóre asmanot. Hétolla Allama Yunus hoódde, لأنه في علو, uore, uottú no lamibo de. Hétolla hoódde, ما ننزل الملائكة إلا بالحق. E firista ókkol nazil goijjum de hók loiyaré. Ze de firista ká nazil no gorér hoilé, ítarar hotá re no. Allar amor loiyaré, bolke Mokka wala ek zomanat hoódde, ya Muhammad, tuáñre añára biccác zaibolla, tuñí ekká ham goró. Ki goittám? Hoódde Sofar far zibá niki asé, ibá cúnar far banai do. Nobittú dilor modde aiccé yián. Dua magibálla. Ó Allah, Sofar far uggúa cúnar far banai diyé, añár maincé iman aníbo. Tóile Allah Kuranor ayat nazil gorér, وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Ya Rasulallah, ítara maiggé de, añí di faittám. No didde kiyólla hoi karone? Dile, ítara iman no aníle, hálak ói zaibo de. Yá, yá, hoódde hondilla. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Firista nazil goró. Allah ye juab didde, ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. Hádis dá hók baade maincór hotá loi nazil no goijjúm, lekin toóu zodi nazil goijjí de, وما كانوا إذا, añí إذا أنزلتهم nazil goijjí, hítara no mane de óile ar ítarare fursot no diyum. وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Nobi dilor mazé aner de, e manúic ín enggúri lorai gorér, enggúri añálla adawoti gorér. Musolman uggúa manúic Islam anile, musolman bonile ibáre mara dóra gorér. Ínor zoriya noya maincé Islam no anir. E Allar Kuran ibá duniyar mazé foli faribó né? Yad táki faribó né? Allaye hoódde, ya Rasulallah, tuáñr dilot yián no ainno. إنا نحن نزلنا الذكر. Añí nazil goijjí. Kuran ibá añí nazil goijjí. Zikir ibá añí nazil goijjí. Ar kitab ibá añí nazil goijjí. وإنا له لحافظون. Añára hefazot goijjum. Añí hefazot goijjum, añára hefazot goijjum. Ó hafeze Kuran, tuñí Kuran hefz goijjíla, ek zobanot hafez dekkíla, ehón nam man asé hafez. Kuran tuáñr sinar mazé asé né? Yad asé né? Ze niki Kuranore hefz gorí rakí faijje, golot no óibo ki uggúa manúic uggúa duwa. Lekin ze niki dilor mazé Kuranore hefz gorí rakí faijje, من علامات الخير والسعادة، من بشائر الخير, yián beci kúc hóbor. Kiyólla? Allaye tuáñr sinare ektiyar goijjé de táke. Añára hefazot goijjum ze niki hoiyé, tóile hon hon, zedún hafez ól asé, zedún zaga ól asé, zedún Kuran hefz goróde cisól asé. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك Diya hoiye manúcore. Ekzone yián hoile, añí aijja 2 din óiye de, urgúma yián hoile, añí 5 din urgúma de kelen no hoiba. Ekzone yián hoile, añí fottí din guzori de, laba ar gola bái de guzori. Ódde hafta mazé waz hoddin, añára ek hafta mazé 10 din waz niki, hafta mazé 10 din nai de. To añára in gola no niki, tuáñr in niki gola, ulda no hoiyo, tasliyot di giyé. Kessú ahyan tasliyot diya hoiye. Ekzone yián hoile, añí tuáñrar hána háiba bolla 1200 tiya bani raikki, hoile in tiya niki, añí 2000 tiya hóros goijjí no hoile. Hoile in, hoile in, en hoile dóri fele, amar thík asé. Tóile tasliyot diya hoiye. Nobire zedde niki engori aziyot der. ولقد أرسلنا من قبلك. Añí tuáñr age nobi ól de feçáilam, rosul ól de feçáilam. Tasliyot óile beci muhim. Ahyan hajot diya gela hoiye. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. Agor ummot ól, agor jomaat ól, héçe hoto nobi de feçáiye, hoto rosul ól de feçáiye. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Hár nobire héndilla heckára goijjé. Hár nobire héndilla de céraiyé. Tóile ya Rasulallah, tuáñre zedde cérai zar, héndilla hár nobiye fai zaiyé, iín kafer ókkolor danda, iín kafer ókkolor nica, feca. Tóile tuñí sobor goró, tuñí ajor faiba. ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Baaz manúic hafez, masalan, lekin ite zollat, tuáñra zollat. Baaz manúic moloi, ite dhahait no óibo. Baale hoóde añára na baal fonná no fori, no buzí, tui to moloi. Moloi ke eto dhilla ham gore? Tui to hafez, hafeze ke eto dhilla ham gore? Farar mazé nomazor mazé fozoror nomaz fora zade beggún bangin, moroid de háfez ól beggún gúm. Tuáñra ki ham goró? Eén hone ki hoóri? Allaye hoódde añár Kuran ibá bana woliyar dilot no, bana alemor dilot no, bana bála maincór dilot no, zalemor dilot mazé di. Baz zalemor, baz kafer ólor de Kurane háfez. Kiyólla? Kintu neelai Islamor beha beha hotá ól maincór demakor mazé de hotá ól bair goríbolla. Kuranot honó golot asé de no, lekin añárar maincór fonná zedde niki hom. Híte hotá dhoilla cér ól neelai, iín loi ar itiyob barik. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Subhanallah, Kuran ibá de ek tafsir. Ar ek tafsir, hoódde kaferor dilot, zalemor dilot, yián guzori zade honnán, musolmanoré héc kara goríbolla, bála maincóre decaraibólla. Tuáñra hánar fathi yián háibolla. Eddin manúic hodún, ítara, yáni, incállah, gom manúic. Ítara añçi añçi ekzonore beraitó zar. Uggwá biyar emma saitó zar. Faáror mazé uçér goi. Faáror mazé beraitó zade, yáni, ar hodún maincór háyalot no aiyé. Tóile hoódde ítara zadde ítarare, hoódde aijja dot dhañço faiyó bolla tuáñra. Aijja dot dhañço faiyó, tuáñra hone hána dorot dawot di. Ennóle tuáñra eçé faáror uore uçíba ni? Subhanallah, héc kara goróinna. E zobanat no, nobir zobanat. Hoódde munafek ókkole, ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء. Hoódde añárar alem ól iín dilla no dekí, añárar moloi ól iín dilla no dekí, ki? أوسع بطونا, hána yó bec háibo, hotá yó bec háibo, ولا أجبن عند اللقاء, lorair mazé biyó no óibo. Tóile Allah tabaraka wa taala ítarar cánor mazé Kuranor ayat nazil goijjé. Hétolla, وإذا مروا بهم يتغامزون. Hatta uggwá musolman dai manúic añçi zargói niki? Ehem, ehem, ehem. Hánna cúni. Ar hodún fuainde nomaz no foré. Mosjidor kinare bori. Tuáñre dekér, tuñí nomaz foittá aiyé de, hítara, hítara, ekzon ekzon, sallu, sallu, tuñí hoiba din, tara, tara age hoiba. Istihzaan fik, hono din nomaz foribálla no. Lesh? وإذا مروا بهم يتغامزون. Hoto héc kara goré. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Muúntu héc kara loi zedin no kúla de. Añárattú górot zaile de ítarattú dakka ekkán banaiyé. Boibálla dakka, jalsa ekkán banaiyé. Awwal man dakka banaiyé de, tarikor mazé hone? Koume Lut. Koume Lut banaiyé de kiyólla? Soid goríbolla, cikar goríbolla. Ítara soid ar dile. Eçé yó hodún dakka iín banaiyé de, ete cóitani goríbolla. Honó uggwá tuáñra maincé sual goillé, "Ma dalil, ítara dakka banaiyé de yián?" Allaye hoódde Muhammod no. Lut aláihis salame nosiyot gorédde, hoódde hondilla, "وتأتون في ناديكم المنكر." Nadi mani boiyaré hotá hoóde zaga. Ziyánore niki añára hoói de yala dakka. "وتأتون في ناديكم المنكر." Tóile ya ikhwani, endilla ham beci goron ni. Tóile ya ikhwani, ítara héc kara goijjé no kúladde, górot zaile, hoóde aijja kengeni hoibar maze kissa. Hoóde itaruwa, itaruwa, itaruwa. Edde meri bicále, en oi, fet bojje. E hafta hána no háile to solibo. Har fet bojje de hoborot zaile dekibi. Suk bon gorile dekibi har fet bojje de. Tor edún suwab tákile de felaiyos. Tottú nai de óile, ítar guná hodún asli feçe gore de felaiyos. Hétolla ó bái, eno hári dekíyo. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Zalem ólor dilor maze hé hín táke de, honnán héc kara gore de. الآية هذه تجمع بين الاثنين. Hodún zalem ólor dilor maze Kuran, Ar hodún zalem ókkolor dilor modde héckara, tecára, aziyot. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Iman no aníbo zetodin fán tarár uore azab nazil no óibo. Iman no aníbo endilla hodún manúic ókkol. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. Ze tará niki firista maijjé nobittú. Eén hoór, أو ترقى في السماء, ya Muhammad, añára dekí fán tuñí uore bikká uçíba goi. أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Ya Muhammad, uçá goi foribo asmanot. Héntu Allar torfóttu siçí loi aá foribo, añárar name name, tuñí hók nobi diya. Tóile Allaye hoódde, ya Muhammad, tuñí kiyá uçíta? Hítarallá zai asmanor dorza gorí di dóri. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء, rasta gorí di, فظلوا فيه يعرجون, uçó de óile. الآية هذه يا إخواني معجزة عجيبة. فظلوا فيه يعرجون mani, فظلوا فيه يصعدون mani uçó uore mikká. Dóro, entú fal mari uçó, au sumsar loi uçó. Siçí loi uçé di bare ki hoó? Beha sura no, beha uggwá ikká giyé, ar uggwá ikká aiccé. Mane, uzu uçá no, sumsare uzu uçá. Allaye hoódde asmanot uçíbi de, فظلوا فيه يصعدون no يعرجون. Bainama amol namat ká, إليه يصعد العمل الطيب. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Amol nama firista uore mikká uçó. Manúic uçíle, فظلوا فيه يعرجون, beha beha zaibo. ولذلك, en uore mikká uçí no fare. Beha, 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 beha zaibo. Ziín niki Falastin aibó agar, ziín niki uore mikká uçé. Tóile Allaye hoódde, añí rasta gorí di, dóri dara uçí faribálla. Suge dekíballa. Hoto dhoilla karamat, kudrot ókkol suge dekíballa. Dekí faijje de óile, ítara keén hoibo? ولو فتحنا عليهم بابا من السماء, zodi uçí faijje de óile, فظلوا فيه يعرجون, beha beha gorí uçá gorí, siçí loi uçí dila. Honó dhekka almi uzu uçí no fare. لقالوا, uçí failleyó keén hoibo? إنما سكرت أبصارنا، إنما سكرت أبصارنا. سكرت mani añár suk bon ói giyé, añí no dekí. سكرت أبصارنا, añáráre jadu gorí félaiye, sugot banna di félaiye. In jadu. بل نحن قوم مسحورون. In añáráre jadu goijjé de, in hakikot no. Ya subhanallah, tuáñra hon zagat razi gorí? No tulile hoó de añára no tuló ká, no anile hoó de añárálla no anó ká, anile hoó de añára jadu goijjí. Izan batil fati hín endilla. Hoibo, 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 lakin no manibo. Jazakallah khair, uggwá maincé yad gorí di. Zibá niki añí onoráre hoilam, sahabi uggwá manúic, awwalan to fisé sahabi óiye de. Zibá niki Mokka aiccé de añárar nobire zari gorí. Toi zara nobiye hoódde age añár in fúnsa na, fúni baade manúice Islam inor ekkán tolob goijjé, ajib ciz. Ki tolob goijjé de? Hoódde, ya Rasulullah, tuáñr din, tuáñr dawot, ek dinor din añárar halat foóñsibó. "Ya Rasulallah, añár koumor húnni nái tuáñttu sai. Tuáñr maincé añár koumoré no haçe na. Cóndane dawot dibálla." Ya subhanallah, ki ekkán manúic ói zai. فهذا هو ضمان المخالفة الأصل فعلا. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam or hotá hoibar. Añára eddur mazé hótom gorí aijja. Alhamdulillah, Allah toufik diye, bout zai faijjí, sofha kamila zai faijjí. Háilla Allah toufik dile, inshallah, añárar doros, tafsiri doros, ecár baade, hoillar fara mazé, hoillar fara, hoillar fara. Subhanallah, añárar ehón hotá, hotá mani lage. Hatta uggwá maincór nam hoilla, bouwainde zamair nam dóron háram de. Toi ki hoiyé, zeruware hoódde, "Rozi, boro kissú uggwá asé de mangói. Boro zombil uggwá mangói." Ki boro? Toi hoódde, ziye hoódde, "Omá, eçé boro kissú nái." Hoódde, "Uçá asé de ni?" Hoódde, "Ba to hoilla, e no hoilla nái boro kissú." Kiyólla? Mafor nam kiyá dóri? Ya ikhwani, háilla Allah toufik dile, zodi zai farile, muúmikká beci zai. Kiyólla háilla beci muckil. Muckil mani, awwalan, tara, asman, cóitan, ar kessú zara furar hotá. Muckila, añí to zari no zani, no zari. Walakin ayat hísabe kessú zarar hotá. Hín furai baade Allah tabaraka wa taala ye añárar baf Adam aláihis salam re kengóri foida goijjé. Kengóri Adamor foidaic. Adamor foidaic baade ya cóitan. Cóitan hoóde ibá ki cóitan? Ki ki gorér, ki ki goijjé, ki ki goríbo? Allah toufik dile inshallah zeddúr zai fari. Aijja uggwá sofhat thaim gura furai giyói, onora héyal goró, giyói de háliya, kengóri gura surat 1.5 gónta furai giyói. In kengóri fal maijjé, hoito de fal maijjé. Baaz maincé hoóde, baaz tariki maincé hoóde, añárar baf Adam aláihis salam ze zaga zaga hái maijjé, noór Adam dekí. Hoittór gos, ze zaga zaga hái maijjé, hé zaga zaga muntu zaiyóre fara boinní, hái hoittór hái dekí. Ar baaz maincé házi hoóde nare baaz decóttu, inoré kengóre dóri lozai, hoçé lozagói, Jiddar mazé lozagói. Lozaiyóre eçé dhoóñr dowar asé, dhoóñr ekkán sairkel asé, théngari asé. Yián hókumote banaiyé de, ende cúndor ólla. Héçe házi ókkolore zaiyóre hoóde, e sairkel añárar baf Adam aláihis salam solai diya de. Ar házi ókkole bekuf de biccác ói za. Hoóde Adam noóile añára soli faribó de hon nái. Etó sairkel. Etó sairkel Adam noóile uri faribó de hon nái. Hén hoó, házi ókkole endilla hóraf ói giyé de hoó dalal ókkol. Házi ókkolore hoói hoói loi zai. Ar hoó házi ókkole noóile no. Eçé añárar farattú ar hos no zaire fotó mari aiccí. Añí no zaile hos añáre bosói no. Ar no za hoói. Ar ekzone manúic hodunore Modina gorá dile zaiyé, eka masara manúic. Hondilla taftic. Iín yiáno beci deri ói. Ze woktór mazé niki sáhir no aiccé. Al muhim Modina mazé goitte boro taftic, Modina taftic beci doro taftic ta ki ehón islahat olla buli uri giyé. Al muhim, íte eka masara manúic inore moidan toidan fari kengóri Modina golai ek bas keri. Toi Modina golai tare tiañ dibo hoiyé, tiañ faibolla buli zai de. Toi aibar cót óde moidan toidan fariyaré taftic baade rasta dóijje. Héçe hoódde tará, "Ó bái, tui añáre Modina goráiyos, Jabal Uhud kiyá no loizos? Añára tiañ no diyum." Mama, tuáñra añár loi ettefak Modina gorón, hoóde Modina mani Jabal Uhud. Mesal hondilla, hoóde duwa bát hábi no hái, mazade tare salon no de. Salon sára bát no há. Mazade bát háibolla. Ere salon no de, alu gulaiyó de, faní yó de, beggún de. Toi en niki, en hoó moidan amutala. Zaiyóre uggwá faár, burkani lal, cór uggwá faár, uggwá ar tíya goré goré. Tíya goré hoó de ibá Jabal Uhud. Jabal Uhud buli hoiyóre ar maincé lami, bout háidde, dua tua maigge. Magiyaré, mani Pakistani háji ókkol. Ítara hon zolottu aiccé, Jabal Uhud asé. Íte añárar manúic Urdu mazé zendilla zane, ibá Pakistan, ibá Jabal Uhud hoi, ítararé bana féle. Toi ítara hókumotoré bout bonna gorí féle, hé Jabal Uhud mazé honó tonzim nai, ere meçir mazé Jabal Uhud, ere sahaba ókkolor cóhid, iyót Hozorot Hamza, bout hoi féle. Zeén niki ezzone 500 tiya loi uggwá Pakistani hájir du, yalla, hoi Taifor mazé ki ki asé tuáñra deháiba né. Toi zin dahár adá gonta ma fúrai giyé, e 500 tiya no dibo ki goré? Hoçé faní hodún asé, loi zaiyóre hodún mazé añárar nobiye gaá dúi, kintu faní nai. Tóile aiyé de balti zaba, balti bore, aró 500 tiya dito sá. Jabal Uhud dahái félaiye, daháiyóre Mokka loi giyé, tiya loi félaiye. Ítare háji ókkole no sine né. Ar hodún maincóre ítar lombor diyé. Ar dúfa maincé hoó de, tui Modina goráiye de ek masara maincóre loi zai zanos, beha rasta sinos, añáráre loi zan. Toi añáráre loi zai, loi zai. Ita to maincór cókor forai giyé. Modina loi zai. Modinattú aibar cómot hotá wan dui adá asé Jabal Uhudor gán. Hoó de tuáñra hono Jabal Uhud zaiba né? Hoó de zaiyum de Jabal Uhud. En hoi Jabal Uhud loi zai. Ó foila dúfa to ezzon asé, ite hoó de Jabal Uhud, tui añáráre no dahós. Ibá na Jabal Uhud? Hoó de no matis. Kiyá no matim añí? Hoó de ehón matile itarai tottú loi zaibo. Kiyólla? Hoó de toré Allaye dhoóñr ekram goijjé. Tui Jabal Uhud ek uddúa saiyós, ek uddúa saiyós. Ora dui uddúa dahá Jabal Uhud. Ehón matile itarai hoibo uddúa saiyós. Tui kene go? Tuáñr fon loi zaiba goi? Hoó de no, no, añí bari. Jabal Uhud ek uddúa daháile, ek uddúa daháile. Hondilla Jabal Uhud daháile. Allah toufik din, inshallah, naltaqi háliya, háliya dars marra. Shayatin, ar zara fura, ar asman, ar zara. Allah toufik din, inshallah, noyun. Ar zetará niki mosjidor mazé zai no fare, tará Facebook or mazé sai fariba, sai ore suwab or mazé inshallah tuáñra córik ói fariba, ajar or mazé. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.